lagi istirahat sambil isi bensin yang lainnya. Sekarang kita berangkat kembali. Rame juga nih jalan anyar nih. Kayak tadi kayaknya record, ternyata GoPro nya mati. Jadi agak record. Lagi nih. Oke, kita ada perundingan kembali. Jadi kita dilarang saling mendahului, hanya satu Banjar. Teknisa Queen. Ayo terus. Rame nih. Ada Queennya juga nih. Rame nih. Ini kabluknya harusnya di depan nih. Daripada record masuk YouTube. Pada record nih. Itu kan kabluknya masuk YouTube nantinya, jangan di belakang aja. Bikin satu Banjar. Karena emang kondisi jalannya yang ramai dan ini lumayan banyak juga sih. Lanjut. Di sini masih acak-acakan. Belum terkondisikan sepenuhnya. Padahal tidak menaati peraturan. Satu baris tapi masih terus-terusan.
bawa motor pelan gini tuh capek sih. Tapi ya namanya kita bareng-bareng gitu kan. Tapi ini yang depan pada kenceng banget, pada ketinggalan tuh kan. Tim kabluk mah tetap di belakang. Ini jalannya jelek. Banyak lubang, jalannya banyak lubang. Harus waspada. Ya. Tikungan, santai dulu mas ya. Bahaya nih kalau tikungan gini. Mending nih kalau agak ngebut kayak gini nih. Galak coy, ampun. Motor pada galak-galak. Apalah motor gua cuma standaran. Kita miring-miring, jalannya miring-miring, banyak tikungan, miring-miring. Momen kayak gini diabadikan. Jangan terlalu melebar. Kalem.